Tá Líse Kelly ar an chláirseach agus mé ar an fíbalan ag sénim in san áit galanta seo ar bhóthar armó I mbeal fearste áitir dogann siad an droichead. Thosaí líiseachs mé ag sénim bidir bléan ó hin agus déanamid coppla gig I rith na bliana. Is jazz an meascan atá an idir an féib agus an chláirse, well ar nóia siad an féib agus an chláirseach an de orlais is dúthasaí mas maile agus is airsa sa tír agus ó thaobh trúnáil de agus réimsí nótaí agus a hanrad tá siad ar chócéim agus fórann siad go maiid le chéile. Le cuid mhór daoine eile thosaí mise ar an idirg stán ar tús agus an dúil mise freastal ar rangnaí in ardmhaithe le peibrí ardmhaithe agus trí theisme a thosaí mise ar an fíbalan. Sin mar a hála sé níhé go raibh sé a riamh an áil mar aim nó spreiceam san an fíb a hainim just trí theisme cóthárlainnt níos mó na rud a bhí eile agus hála sé an am sin go raibh coppla gasar eile a bhí cóis sa rang, so cuidir sé sin go mór, so go mbeadh táim malbaí agus na scoil na saoirí mar sin agus chuir mé an sim sa ceáil an sin de tharbh go raibh cuideachta an agus sa sin na dascar an grás dóthaí. I mí anar dheimhíil sa trí déag bhí commarta sáreachta le padaróí réide ar chláir saige choirú chun ceol agus tainmh bhí ar an comportas ná bonáid cheannaí réide agus bhí bonáid finne an chláirse agus bhí bonáid finne an féib agus bhín táhairmsa gur bhuaigh mis an bonáid don féibriacht agus is bon aonanta jazz is seodóir ór as caiisiil muin páda go maithana ar a dhearr an bon. Téim sé go scoil saoirí bhfuil Atlantaí a bhléon agus tá méid teas an sin is le beidir 6 mbliana nuas agus mar luimi níos luúthe tá sé ionta agus brelam sa golann sin na hochtaí agus dólam na sé ó cuid mhór féibrion sin agus ní heamháin ghfuil ag fólam ceol ach tá tú goideachta na bíbrí eile agus bíonn tú caintlófa agus fólamíonn tú uirad rudaí faoin féibriacht just a bheith in caintlógus a bheith na goideachta agus ina ggóilúta agus tá sé jazz san is de tharbh go róla mission nuair sin nuair bhí misisiigh fás níos scúil mission is a teas an sin agus ag déanamíthil rud an siad eile a chuirte ráis. Sin mar a hála sé riomhanál go rólam tú ó anse éigean nó gunne an sean andar eil agus go gaiithí tú rud a chuirte ráis agus a bé go raibh múintear agat san ar a thosaí tú ní bheith siam goil an dúilgus ort níos é sin a rint agus rud intear de chuirte ráis agus bunam soltas fásta.